kubera iki twigishanya kandi iyo dusohotse tugenda twese dutamacu ngo twize mugabo hageze ko dukora zero kubera iki abamaze kuvyumvagira ngo nibo botubwiye abamaze guhinduka tubwira igituma abenshi badahinduka kandi abadahinduka ni mu ndongozi mu ncabwenge ari imboneza z'igihugu biratangaje imboneza z'igihugu ntabize nibajya nyene ubona ko bakanura imbere y'abandi niyo bakwiye kuvyumva bwa imbere hanyuma b'inyuma bakagenda bakurikira imboneza kuko imboneza zovuga ngo nuko uri umushikiranganji ngo nuko uri buramatari imboneza n'umuntu wovuga yuko akeye abona iyaja uvuga abantu b'incabwenge nibo ba mbere tuvuga ngo tunimboneza kuko baciye mu bihugu byinshi baranabona mbere n'ingene ibindi vyifashe basomye ibitabo byinshi barabona ingene ibihugu bishobora gutera imbere bikaba ibihugu mu bindi kuko je narihweje ibihugu bimaze gutera imbere ivyateye imbere vyari bikenye hari ikintu kimwe vyahereyeko kumva no kumvira ico conyene vyahereyeko kumva no kumvira ikindi kintu nabonye muri ivyo bihugu bose bagira urunani bakaba umwe nivyo vyatumye batera imbere kumva no kumvira no kugira urunani iterambere rihera ngaha mu muzirikanyi conscience niho bitangurira vyose muri conscience rero iki kintu cadutwaye uwo muzirikanyi nico dukwiye kuguma twigishanya ko gushikaho tugifuta mu minsi heze je nababwira yuko ata gitoro kibuze mu Burundi ndabibabwira kandi naje kugira ndabitore n'umuhinga yaje arabinyereka ati mwe murabuza bahera bagura igitoro ati reka ndayabaharuri arayaharura niho twasanga baturya amakomisiyo entre 30 et 36%. Utanze ku kwezi imiliyoni 30 z'amadolari bakakurya 30%, umva bakurya ngaho. Murumva. Kandi abo nyene nibo bakibaza ko miduru mu gitoro kirabuze. Kubera iki bakwangiye kuja kukigura. Abatabizi mugabo bumuza murabibona. None izo modoka igitoro kibonetse zikaca zanka kupakira. None ubunyene ni hamahera bayabuze. Reka twumvikane. Igitoro kirabonetse zisheze hagarara. Ubunyene ni hamahera bayabuze. Ubwenge ubugumwe bwa bikindi. Umutego wa mbere urapfuye baciye baja ku wundi mutego ugira kabiri. None ujya nawe ni wapfa bizogenda gute? Ujya nawe ni wapfa bizogenda gute? Ko ushobora gupfa. None nk'ubu mwoza mubona Imana ituzane nk'amabisi ijana ngaha. Tugaca turonka amabisi. Izo modoka bacaza ijana. Bisanzwe abantu ntibaramenya ubuzima bw'igihugu icabije. Urashobora kugura imodoka umunsi ugaca uvuga yuko inyungu yayo n'umutahe uzoca uyironkejo. Murumva imodoka nayiguze menshi ntegeza guca ndonka amahera. Ayashaka ryari? Urumva imodoka yiguze umunsi ayashaka kwejo ayo yayiguze azoba yagaruye n'inyungu yayo izoba yaje. Ababwire ko ivyo bijya ntimuvuye ngo n'amahera barondera. No mutego wa mbere bateze upfuye batiteze ugira kabiri. Ntagire icyo bazovuga. Ubwo rugamba tuzorwana mugani ntazabesha. Naho wovuga uti pakira umuntu ku miliyoni nzomurihira ndazi yuko batobura ibindi baca bajako. Aha turafise abasi b'igihugu bari ngaho. Nk'abantu bari barahize ngo amashuri akugururwa atagitoro kiraza ngo bazogira manifestation bahetse abana bambaye uniforme. Nk'abari barabivuze. Bagiye babona igitoro ntaca bavuga ngo amahera ni market turabitse imiduga. Byose turabikurikira. Ntagira bazoza barabesha.
none igihugu kizotera imbere gute gifise abantu nk'abo bambya tuyaga mukagendana bagutwengera naho buzemwe ikibi cyo kwica igihugu dushobora gutera imbere dufite abantu nk'abo